Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 23 hk'awꞈ February pa 7 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, mawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 28 ma, ka naˉ 20, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ na yuˬ leh te tuˬ yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ chi awˬ yanˇ leh htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ nawˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. 1800 hk'awꞈ hpaˆ ve awˬ yanˇ htaˇ, bon maˍ paˍ saˍ laꞈ lonˉ Doctor A. J. Goddard teˇ haˉ htaˇ, yawˇ bon maˍ hkawˇ gu chehˇ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ zuhꞈ muiˉ k'ai laˇ ve, yawˇ zuhꞈ maˆ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve bon yehˬ k'aw jaw hk'oˆ lo yawˇ huˉ taˍ leh, bon maˍ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ chi oˇ bon yehˬ ve yehˬ miˉ hpeꞈ lonˉ te loꞈ la ve ceˇ. Oˇ hk'awꞈ nawˉ taˍ leh chaw paˉ oˇ paˉ nyi ve mui kuiˬ ca maˇ g'a. Hk'e te laˬ laˬ leh chaw vuiˇ suhˍ hpawˇ lo cawˬ ve, yawˇ awˬ pon mui kuiˬ cawˬ ve teˇ maˬ g'a mawˬ leh oˇ kaˬ lo loꞈ e leh oˇ kaˬ lo mui ve ceˇ. Yawˇ nyi ma hk'aw dawˇ a ve chi teˇ g'aˇ htaꞈ bon yehˬ hpehˇ a laˇ k'o, laꞈ k'awꞈ ca caˉ piˇ a, tawˇ ca yaw piˇ a, hk'awꞈ chehˇ ve le, hk'awꞈ laˬ ve le tehꞈ k'oˆ piˇ a tehꞈ, yawˇ nyi ma hk'aw chi hk'e dawˇ ve te yawˇ bon maˍ hpehˇ a leh, yaꞈ e ve teˇ naˇ chi cawˬ yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ bon yehˬ hk'aw lo tawˆ e ve awˬ moˍ lonˉ tawˆ e ve pa taw yawˇ kaꞈ tawˆ e leh, yaꞈ sheh htaˇ hpaˇ g'aꞈ ca ve maˇ mawˬ ceˇ. Hk'e te leh yaꞈ sheh htaˇ hpaˇ ca mui a ve awˬ paˇ lo cawˬ ve yawˇ ve bon kawˇ htaꞈ yawˇ k'awꞈ shiˍ a ve pa taw, yawˇ chi oˇ k'ai leh, yaꞈ sheh htaˇ nawˬ awˬ paˇ lo mui la ve teˇ g'aˇ meh a shu le k'oˆ ma k'oˆ leh na nyi piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ hpaˇ chi taw ma k'o, Oˇ, saˍ laꞈ nawˬ meh a shiˍ laˇ. Yawˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yoˬ-e k'oˆ ve ceˇ. Po htoˇ nawˬ meh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve kaꞈ htaꞈ ma pa taw, teˇ hkui laˬ laˇ sheˍ, ngaˬ shaꞈ lonˉ a mawˬ daꞈ sheˍ tehꞈ nawˬ maˇ k'oˆ piˇ ve le tehꞈ k'awꞈ na piˇ htaˇ, yawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ shaˍ k'oˆ mawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ shaˍ lonˉ Gawˇdawˬ chi yawˇ zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'aw nawˇ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ hui yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpawnˬ hpoˆ chehˇ taˍ ve awˬ kaˍ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 18 ma, ka naˉ 20 ma awˬ hk'aw lo, awˬ lawn k'o, chaw nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh hpawnˬ daꞈ ve k'o, oˇ kaꞈ yawˇ hui awˬ k'aw ji lo ngaˬ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo hpawnˬ daꞈ ve k'o, oˇ kaˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ ve yoˬ ceˇ. Chi pa taw yaꞈ nyi bon hkawˇ awˬ pon ngaˬ leuˆ yuˬ taˍ ve awˬ lawn lonˉ ma chaw, ngaˬ hui geh lo chehˇ taˍ ve Yeˍsuˆ, maˇ heˆ k'o ngaˬ hui awˬ kaˍ lo chehˇ taˍ ve Yeˍsuˆ k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ ve, hk'aˬ hk'e htaˇ le, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ nyi ma hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh chehˇ htaˇ, bon lawˬ htaˇ, ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw lo bon lawˬ htaˇ, teˇ geh nyi ma sha hpawˇ hawˍ daꞈ ve hk'aw yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ kaˍ lo maˇ heˆ k'o ngaˬ hui geh lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ sheh htaˇ k'o k'ai taˍ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 20 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve, miˬguiˬ chi awˬ yanˇ leh htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ nawˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ taˍ ve hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ leh hk'a gaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. K'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ma pa taw ngaˬ hui geh ca chehˇ la ve le. Htaꞈ ma pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh chehˇ k'oˆ ve htaꞈ ma tcuhˉ kuiˬ cawˬ le. Hk'aˬ hk'e te na g'a hpehꞈ tuˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ kaˍ lo maˇ heˆ k'o ngaˬ hui geh lo chehˇ taˍ ve k'oˆ ve chi awˬ, ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ shawˉ naꞈ awˇ maˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve awˬ lawn peu teˇ maˬ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh nyi ma yeˬ chehˇ ve pa taw, oˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh laˇ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve le. Ngaˬ hui geh chehˇ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui htaꞈ chiˇ mvuh laˇ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ maˇ heˆ le. Ngaˬ hui nyi ma yeˬ ve, ngaˬ hui ka tiꞈ yeˬ ve pa taw, nawˬ yonˍ yeˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh chiˇ mvuh laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve ceˇ. Hpeuꞈ maˍ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 2 leh 3 awˬ hk'aw lo, nawˬ te chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, kanˉ te hkeuꞈ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, yeunˇ hkanˍ puiˉ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ shiˍ ve yoˬ. Haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hkanˍ maˇ g'aˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ shiˍ ve yoˬ. Tcuh yaˇ maˇ heˆ ve kaꞈ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ tcuh yaˇ tehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ lawˇ nyi leh yawˇ hui heˍ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ g'a shiˍ ve yoˬ. Nawˬ yeunˇ hkanˍ puiˉ leh ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ pa taw tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ htawˇ, nawˬ nyi ma maˇ luˬ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ shiˍ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ ceˇ paˍ chaw, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ heˆ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ, maˇ g'a loꞈ la tuˬ awˬ pon, lawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo tawˍ baˬ g'a ve awˬ lawn maˇ k'oˆ, yeunˇ hkanˍ puiˉ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ yeˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw chi teˇ hpaˍ nawˬ yeˬ chehˇ ve pa taw, awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh lo chehˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn chi aˬ htoꞈ ma awˬ pon le k'o, ngaˬ hui yawˇ htaꞈ yonˍ ve, yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, yawˇ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ ve, yawˇ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh maˇ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hkanˍ maˇ g'aˇ leh, yonˍ ve awˬ hk'aw lo tawˍ daꞈ leh, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o yeˬ chehˇ ve chi ve htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ laˬ ve yoˬ. Hpeuꞈ maˍ liꞈ ka naˉ ve nyiˇ shehˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o, hpeuꞈ maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo mawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ suhˍ moˍ htaꞈ tawˇ yaw piˇ htaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ, nawˬ te ve daꞈ ve kanˉ chi ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ geh chehˇ ve k'oˆ ve chi a, chiˇ mvuh laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chiˇ mvuh lawꞈ lawꞈ ve taˇ heꞈ aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Nawˬ ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, nawˬ ngaˬ ve taˇ heꞈ, nawˬ ngaˬ yonˍ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ nyi leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uiˬ yaꞈ tuˬ ve laˇ, mehˆ leh chiˇ mvuh tuˬ ve laˇ, nyi hk'aˇ suh tuˬ ve laˇ. G'uiˬsha nehˉ awˬ Saˍtanˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ngaˬ ve awˬ ceˬ paˍ Yawˇbaˆ htaꞈ mawˬ laˇ. Yawˇ ngaˬ awˬ hk'oˆ hk'aˬ ma ka tiꞈ yeˬ ve nawˬ mawˬ maˇ heˆ laˇ tehꞈ k'oˆ leh, Yawˇbaˆ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve ka tiꞈ yeˬ ve htaꞈ G'uiˬsha awˬ to kaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ yuˬ ve yoˬ, ha lehˬ ve yoˬ. Hteˇ k'oˆ k'o chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ te puiˉ ve teˇ maˬ cawˬ ve awˬ hk'aw leh, ngaˬ a yaˇ paˍ chi awˬ le, cuˇ yiˍ hk'e ca leh hk'e te chehˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ hk'e te ca leh ga laˇ chehˇ ve k'oˆ ve chaw, awˬ yaˇ paˍ chiˇ mvuh chehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw nyi leh daꞈ ve, daꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ ceˬ-oˬ, i ve kanˉ awˬ hk'aw lo nawˬ ka tiꞈ yeˬ ve pa taw, nawˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ ha lehˬ ve hk'e nawˬ htawˇ ha lehˬ piˇ-oˆ k'oˆ leh, Maꞈhtehˍ liꞈ 25, 21 awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ yawˇ yuˬ ve htaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ chiˇ mvuh piˇ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chiˇ mvuh chehˇ-aw laˇ. Ngaˬ hui ve taˇ heꞈ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ te ve kanˉ teˇ hpaˍ nyi leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ yuˬ chehˇ le. Maˇ heˆ k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi a, Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ ve awˬ suhˍ sheˆ leh vuiˬ hk'awꞈ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ nyi, awˬ viˉ awˬ nyi caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ k'ai k'oˆ leh kaꞈ nawˬ hui hpaˆ daꞈ geuˆ daꞈ leh awˬ moˍ pehˬ daꞈ leh, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ paˉ shawˍ leh nawˬ teˇ moˍ ngaˬ teˇ moˍ te pawˇ daꞈ maˇ g'a leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'awꞈ hpaˆ k'ai chehˇ ve, neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi oˇ ve htaꞈ beˆ maˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw leh hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Ngaˬ ve yaˇ chi teˇ hpaˍ ngaˬ ve nyi ma shiˍ htaꞈ nyiˉ cehꞈ laˇ ve hk'e yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ tuˬ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ taˇ k'oˆ sheˍ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve yawˇ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve htaꞈ nyi leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve mehˍ. Shu maˇ chiˇ mvuh laˇ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ mawˬ taˍ ve pa taw, ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ teˇ maˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma te tuˬ le k'o, ngaˬ hui htaꞈ suhˉ jehˬ laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Te yaꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ laꞈ naw juˆ leh ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ gu laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hpeuꞈ maˍ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 4 leh 5 maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aw nyi htaˇ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ nawˬ htaꞈ venˇbaˆ taˍ tuˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn htaˇ nawˬ haꞈ puiˉ ve htawˇ chi beuꞈ maˇ k'awꞈ haꞈ puiˉ. Hk'e te leh, nawˬ mvuhˇ kuiˬ lo ce k'ai peuˬ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh awˬ lawn htaˇ awˬ lawn htaˇ te ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ te-oˬ. Nawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ maˇ dawˇ hpfuhˆ ve k'o, ngaˬ nawˬ geh laˬ leh nawˬ ve kawˆ faiˇ htaꞈ taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ yuˬ tawˆ tuˬ yoˬ tehꞈ k'o, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh laˇ ve hk'e, nawˬ htaꞈ te yaꞈ ve htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e nawˬ venˇbaˆ taˍ laˇ tuˬ cawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma te yaꞈ chehˇ le. A shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te chehˇ ve teˇ yanˇ te chehˇ ve laˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ g'a tuˬ awˬ pon awˬ hk'aw leh, bon kanˉ htaꞈ nyi ma pfuhˇ leh uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh chiˇ aꞈ leh te ve maˇ heˆ leh, nawˬ shiˍ ve nawˬ puiˉ ve cuˇ yiˍ k'awehꞈ htaꞈ cuˇ leh cuˇ yiˍ k'awehꞈ te ve law k'o, nawˬ kanˉ te maˇ bvuhˆ kaꞈ chaw yaˇ yehˇ bvuhˆ laˇ k'o, nawˬ htaꞈ kanˉ awˬ hk'aw lo yuˬ jehˇ tcuh la ve mehˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ g'a te ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ hk'e le, mawꞈ paˍ lonˉ hk'e le, laˇ lonˉ hk'e le, cawˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ maˇ shiˍ leh yawˇ tiˉ g'a leh yawˇ tiˉ cawˇ ve te chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ chehˇ ve. Ceˇ cawˬ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ chi maꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo sha hpawˇ maˇ cawˇ k'o, ceˇ cawˬ yaˇ maˇ yehˇ laˇ k'o, ngaˬ hui saˍ laꞈ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ Nawˬ hk'aˬ ma shiˍ hk'aˬ ma puiˉ kaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a. Ciˉ cawˬ yaˇ maˇ yehˇ k'o, G'uiˬsha kaꞈ maˇ yehˇ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui venˇbaˆ teˇ hpaˍ cawˬ ve k'o, haˉ dawˇ hpfuhˆ k'oˆ ve, oˇ ngaˬ yaꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ tuˬ ve mawꞈ k'aw hk'aw lo vaiˇ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ ngaˬ yaꞈ ve law, ngaˬ te hpiˆ ve law tehꞈ k'oˆ haˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, daꞈ ve chaw htaꞈ k'o awˬ bon piˇ leh, yaꞈ ve chaw htaꞈ k'o ciˍ yanˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ yaˇ htaꞈ haꞈ leh venˇbaˆ htaꞈ nyi bawˬ jaˇ ve, venˇbaˆ htaꞈ chaꞈ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Htaꞈ pa taw G'uiˬsha venˇbaˆ htaꞈ nyi bawˬ le k'o, yawˇ ve awˬ hoꞈ ha hk'a shuˍ te hpanˍ ve chaw yaˇ luˬ k'ai tuˬ awˬ pon venˇbaˆ chi te piˇ lawˬ ve pa taw, venˇbaˆ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha a ciˉ kaꞈ nyi maˇ g'a. Te heuˆ k'o laˬ, venˇbaˆ haˉ dawˇ hpfuhˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ k'o nawˬ luˬ k'ai tuˬ ve yoˬ. Nawˬ aꞈ maˇ haꞈ leh maˇ heˆ, nawˬ aꞈ leh haꞈ jaˇ. Chi pa taw venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ k'oˆ ve, nawˬ aꞈ ciˍ yanˍ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ k'oˆ ve yehˬ miˉ teˇ maˬ hpaw a laˇ ve dawˇ hpfuhˆ k'o, maˇ ciˍ yanˍ laˇ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ htaˇ nawˬ hk'aˬ ma daꞈ ve te taˉ kaꞈ te taˉ, chi beuꞈ nawˬ maˇ daꞈ k'o, a hk'e le yoˬ, awˬ bon maˇ cawˬ. Peuˬ aˉ ve aꞈ taˇ ca k'aoˍ chehˇ. Chi teˇ hkui nawˬ hk'aˬ hk'e te chehˇ le. Laˬ tuˬ k'o aˬ htoꞈ ma te tuˬ ve le k'oˆ ve htaꞈ nawˬ maˇ shawˍ nyi leh, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ nawˬ maˇ te leh, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu nawˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ nawˬ maˇ k'ai k'o, yaꞈ shehˆ peuˬ ma liꞈ awˬ hk'aw lo Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve hk'e, nawˬ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ yuˬ ce tuˬ yoˬ, yuˬ jiˆ tuˬ yoˬ, nawˬ aꞈ ciˍ yanˍ laˇ tuˬ ve tehꞈ k'oˆ ve law. Chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ g'a yuˬ ce sheˍ htaˇ, ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ loˍ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh chehˇ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui te ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ keunˍ ve hk'e le ngaˬ hui htaꞈ ciˍ yanˍ tuˬ hpehꞈ ve, maˇ ciˍ yanˍ ve htaꞈ maˇ hkanˍ gaˇ k'o, g'a te tuˬ ve teˇ maˬ teˇ cawˬ ve yoˬ. Venˇbaˆ haˉ dawˇ hpfuhˆ loˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh lo chehˇ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma awˬ pon le. Ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ ve yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Mehˆ k'o naˍ paw cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kanˇ piˇ loˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo teˇ hkui teˇ hkui yehˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o, g'a hpeuꞈ maˍ le ka naˉ ve 2 ka naˉ 1 awˬ hk'aw lo, Eˇfeˇsuꞈ venˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve tcuh kaˍ tcuh yaˇ htaꞈ liꞈ chi hk'e bvuhꞈ piˇ-oˆ. Laꞈ sha paˉ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo meuꞈ keu shiˍ suhˍ shiˍ vawˆ taˍ leh, shi kawˆ faiˇ suhˍ maˬ awˬ k'aw je lo yiˬ yiˬ laˬ laˬ te chehˇ ve teˇ g'aˇ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. A shu le, Yeˍsuˆ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ k'oˆ ve, beˆ maˍ laˇ tuˬ ve k'oˆ chehˇ ve naˉ. Awˬ tehˉ 11, ka naˉ 11 k'o, naˍ paw cawˬ ve chaw lehˬ, Awˬ ha hpu Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'a dehꞈ na-oˆ. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ suh ve teˇ ceuˬ lehˬ, g'aˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ na tuˬ te maˇ g'a. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ ve k'oˆ ve chaw, nawˬ te ve maˇ cawˇ mehˍ k'oˆ ve htaꞈ beˆ maˍ laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ geh chehˇ ve chaw ngaˬ hui daꞈ ve htaꞈ chiˇ mvuh laˇ tuˬ hpehꞈ ve hk'e le, te yaꞈ ve htaꞈ venˇbaˆ ciˍ yanˍ laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve hk'e, shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh a shaꞈ teꞈ cawˇ ve htaꞈ beˆ maˍ laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Chi pa taw teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ k'o, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh bon hkawˇ htaꞈ na leh, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh, dawˇ pawnˍ laˇ chehˇ ve, beˆ maˍ laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha te tcuh gaˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ k'ai tuˬ, G'uiˬsha te tcuh gaˇ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi ve te k'o maˇ hpehꞈ mehˍ. Chi ve te k'o venˇbaˆ hpehꞈ ve, chi ve maˇ g'a te, chi hk'e g'a te ve k'oˆ leh beˆ maˍ laˇ ve htaꞈ te tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ na g'a tuˬ loˍ ve hk'e le. Awˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ leh ngaˬ hui dawˇ haˍ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ dawˇ sha laˇ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw lo nyi htaˇ, taˇ kawˆ taˇ dawˇ haˍ, ngaˬ nawˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw leh te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh miˬguiˬ chi awˬ yanˇ leh htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ nawˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ ve k'o, hk'o G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui kawˆ htaˇ maˇ kawˆ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui dawˇ haˍ htaˇ ngaˬ hui dawˇ sha la tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ngaˬ hui htaꞈ beˆ maˍ laˇ tuˬ ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ taw ngaˬ hui chaw nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ nyi ma k'aw daꞈ leh nyi ma hawˍ daꞈ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ k'o, ngaˬ hui awˬ kaˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi, aˬ htoꞈ ma te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui hto laˇ chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh chehˇ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui te ve daꞈ ve kanˉ htaꞈ chiˇ mvuh laˇ tuˬ, taˍ uiˍ laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o ngaˬ hui te yaꞈ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ dawˇ hpfuhˆ k'o ngaˬ hui htaꞈ ciˍ yanˍ laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve, shehˆ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui k'ai cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ beˆ maˍ laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve, awˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ g'aˇ nuˇ k'o awˬ g'aˇ piˇ laˇ leh, ngaˬ hui dawˇ haˍ htaˇ dawˇ sha tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ chehˇ laˇ k'o hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ chehˇ laˇ k'o, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve a shaꞈ teꞈ, to nuˇ to shaˆ hk'a shuˍ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ cawˇ leh, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ na yuˬ k'o leh, chi lehˬ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yonˍ ve leh ngaˬ hui te ve lehˬ, shaˉ hkiˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui geh Yeˍsuˆ chehˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, Yeˍsuˆ beˆ maˍ laˇ ve, uˉ peunˍ laˇ ve, sheh k'ai laˇ ve hk'a suhˍ, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ k'ai-oˬ tehꞈ, teˇ geh shaˉ hkiˆ hkanˍ leh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ pon nawˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ hpaˍ hpanˍ ceˬ leh piˇ laˇ chehˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ yuˬ tcuh laˇ ve awˬ hk'oˆ, ngaˬ hui loˍ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ, nyi ma hpawˇ, co ha hpawˇ awˬ bon teˇ ceuˬ le le htaꞈ cawˇ ve daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve pa taw, co ha htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, miˬguiˬ htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ, ngaˬ hui yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ luˬ k'ai tuˬ, ce k'ai tuˬ k'o, hk'aˬ htaˇ kaꞈ jaˆ nyi leh beˬ leh lawˇ leh te laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui geh lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ tuˬ loˍ jaˇ ve awˬ yanˇ, ngaˬ hui te ve daꞈ ve kanˉ htaꞈ chiˇ mvuh laˇ ve, ngaˬ hui te ve yaꞈ ve htaꞈ beˆ maˍ leh ciˍ yanˍ laˇ ve, ngaˬ hui k'ai cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ beˆ maˍ laˇ ve awˬ hk'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, miˬguiˬ awˬ leh hk'a gaˬ chehˇ laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ laˇ ve hawˉ lo hk'a dehꞈ chehˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ g'a kaˇ ve bon hkawˇ htaꞈ cuˇ leh kaꞈ teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui geh Yeˍsuˆ chehˇ taˍ ve yoˬ. Maˇ heˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te maˇ hpehꞈ, maˇ caˇ cawˇ ve htaꞈ caˇ maˇ hpehꞈ, maˇ heˆ heˆ ve htaꞈ yawˇ maˇ hpehꞈ. Oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'aˬ maˇ haꞈ kaꞈ g'a te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve nyi ma teˇ shiˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ leh teˇ g'aˇ tuˬ Awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh sheh yuˬ laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma ngaˬ hui gu taˍ ve kanˉ cawˬ ve yoˬ. Maˇ gu taˍ ve kanˉ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Teˇ nyi ma ca caˇ g'aꞈ caˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo, vuiˬ ve hawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo g'a te k'ai tuˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve ca caˇ g'aꞈ caˇ ve vuiˬ ve hawˇ ve htaꞈ tanˬ leh, a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve teˇ hpaˍ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh ha k'aˉ laˇ-oˆ. Loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve hk'e piˇ laˇ-oˆ. Haˍ g'awˇ jaˇ ve pa taw shu mawˇ shu jeˬ htaꞈ sheˉ lai leh hk'awˇ leh G'uiˬsha htaꞈ te yaꞈ ve chaw maˇ g'a hpehꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, awˬ bon k'awꞈ g'a maˇ jaˇ ve pa taw kaꞈ awˬ bon shehˍ hpaˇ htaꞈ leunˇ leh cawˬ taˍ ve mawˇ jeˬ htaꞈ ceh nyi ma uiˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ maˇ loˍ tehꞈ k'oˆ leh nyi ma uiˍ ve awˬ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ g'a cawˬ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ ha k'aˉ leh gu na-e laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve piˇ laˇ-oˆ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve hpaw toˇ jaw toˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve yehˬ hk'aw lo gaˬ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Maˇ te maˇ cawˇ leh haiˬ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ dawˇ nyi chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peuˬ htaꞈ G'uiˬsha tawˍ taˍ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ leh sheh k'ai laˇ-oˆ. Chaw mawˇ a poˍ a pi loˍ ve caˇ meh dawˬ meh zuhꞈ meh k'a meh ve awˬ tcuhˉ awˬ caˇ awˬ g'awˇ awˬ ma loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ k'oˆ, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ loˍ ve cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve leh a shaꞈ teꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a ve leh teˇ suhˍ teˇ shaꞈ tiˉ ve awˬ bon maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ loˍ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a leh G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ nyi hk'aˇ suh g'a ve, maˍ sha leh na yuˬ puiˉ leh daꞈ ve awˬ liˇ hk'a cawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ kaꞈ, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Htawnˍ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve nyi ma htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha gu leh awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha-oˬ, yawˬ hteuꞈ G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui nyi ma taˍ ve, ngaˬ hui tawˇ yaw ve, ngaˬ hui kanˉ te ve hk'a peu-eˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu mawˬ laˇ shiˍ laˇ tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ g'a tuˬ, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a ve kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, mawˬ leh g'a tawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve baˆ htaꞈ hpehꞈ la leh, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ ve, tuꞈ hk'a kuiˬ dawˇ ha kuiˬ, awˬ nuˬ ngaˬ hui jaˇ leh, mehˆ g'uiˬ yaˇ kuiˬ hpehꞈ ve, dawˇ ve htaꞈ peuˬ k'ai tuˬ, awˬ yanˇ gaˬ la chehˇ ve, G'uiˬsha ve nyi ma pui lo ngaˬ chehˇ ve chaw g'a ponˬ tuˬ yoˬ. Mehˆ shiˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ mehˆ shiˍ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Haꞈ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ paw sha ve bon g'a tuˬ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ hui veuꞈ chehˇ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ lo ngaˬ hpu chehˇ kuiˬ gu taˍ, ngaˬ hpu gu taˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ hui teˇ hpaˍ co co g'a chehˇ kuiˬ yoˬ. Nyi ma nuˇ dawˇ haˍ ve hk'a peu-eˬ mehˆ k'ai tuˬ yoˬ. Hk'a peu-eˬ mehˆ k'ai yoˬ. Ha lehˬ tuˬ daꞈ jaˇ tehꞈ ve G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ. K'awꞈ mehˍ ve htaꞈ hk'a chehˇ ve chaw g'a ponˬ tuˬ yoˬ. Mehˆ shiˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ mehˆ shiˍ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Haꞈ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ paw sha ve bon g'a tuˬ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ hui veuꞈ chehˇ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ lo ngaˬ hpu chehˇ kuiˬ gu taˍ, ngaˬ hpu gu taˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ hui teˇ hpaˍ co co g'a chehˇ kuiˬ yoˬ.